Nĩ Wakatano, matukũ 29 mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2022. Ĩtialĩte mĩthenya 10 tũtwaĩĩsye ũnyuvani wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ. Nĩkũmbanĩsye maũndũ me kĩvathũkany'o kũkonia ũsakũani wa mwaka wa 2022. Ĩndĩ mbee, eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩkũnĩa maleve mũsyĩnĩ wa Masakũ, nayo Kenya Kwanza ĩitambũka kaũntĩ ya Busia. Ũkunĩkĩli wa Tiko kwonany'a kana Raila Odinga nĩwe ũtongoetye kwa nguma sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya. Mũvea wa volisi kũleana na maũvoo ma kana kaũntĩ ya Mombasa nĩtonya kwĩvũĩlwa nĩ ithokoo sya ũnyuvani. Na nthĩnĩ wa kĩlungu ũsakũani 2022, ũmũnthĩ twĩkunĩkĩla Paul Kalii kuma Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na na ũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etũvũvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, yu eweta kana nĩvatonyeka Rigathi Gachagua, ũla ũũngamĩte ta mũnini wa William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene tũendete, akavetangwa kuma mwanyanĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kumana na ĩkoani yĩla yĩ kotinĩ na ĩnatumie asya kĩmanza kya mbee wa milioni 200. Aineena ndambũkanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kĩwanzanĩ kya Kenyatta vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, aatĩanĩte na mũnini wake Martha Karua, Kalonzo Musyoka, na atongoi angĩ ala me ungu wa, kana atongoi angĩ ma syama ila syĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio. Raila ĩngĩ nĩwaweta kana o nake Ruto nĩvatonyeka akevetanga, nũndũ kethĩwa ũu nũkwĩanĩĩa, ndeĩthĩwa na mũnini wake. Maũvoo aa mũandĩki witũ Daniel Mwongela nũendee na ũmombany'a, na ĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeeete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, nĩyatwaĩĩsya ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve isionĩ sya kaũntĩ ya Busia kũmantha kũkwatwa mbau nĩ mwene nthĩ. Aineena ndambũkanĩ ĩĩ, Ruto nĩwaweta kana kethĩwa akanyuvwa kũtongoesya nthĩ ya Kenya, akaĩkĩĩthya kana nĩwanengane mĩkovo kwa atandĩthya ma ũkwati mũnini ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya. Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ. Mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwatongoesya atongoi angĩ ma Kenya Kwanza, evo Musalia Mudavadi, Moses Wetangula katĩ wa atongoi angĩ kwĩkũnĩa maleve kaũntĩnĩ ya Busia. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, Ruto nĩwatũla mũtĩ serikali kwa wambatu wa syĩndũ ũla wĩthĩĩtwe ũikinya mũno va Kenya, aiweta Akenya ta maendee na kũũmĩa mũno. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwĩtha onanĩtye wandanĩ kũmũkwata mbau Raila Odinga, aimũkũlya amũekanĩsye na Raila nĩ kenda methĩane ĩleveni. Mnanielewa? Tumekubaliana mambo karibu tano sita. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba tunapunguza gharama ya maisha, na tumekubaliana vile tutafanya hiyo kazi. Tumekubaliana ya kwamba tutapanga ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa Kapsabet muko? Vijana wa Nandi muko? Tumesema tunapanga ajira ya vijana. Tuko na mpango ya kutosha. Tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya, ili vijana wa Kenya waweze kutoa elimu yao, nguvu yao, pamoja na masomo yao katika kupeleka taifa letu mbele. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mister President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saa hizi eti sijui unajifanya nini. Na kavindanĩ kau vala Musalia Mudavadi watũla mũtĩ avingani moo, aiweta methĩĩtwe maisumbũa mũno nzama ya ũnyuvani na mĩvaka va Kenya, IEBC, vala wenda nzama ĩno ĩnengwe mwanya wa kũthũkũma wĩa woo vate kũlikĩlwa. We tell our public officers it is unlawful to obey an unlawful law or order. You can only implement what is lawful. So any message that is coming from any quarter to destabilize the IEBC, to mess up the election of this country, is an unlawful order. So you should not implement and obey unlawful orders. Hii mambo tunataka isikike, na sisi tutasimama imara. Tunajua ushindi ni wetu. Kile tunapambana ni ukubwa ama upana wa huo ushindi. We don't want a narrow victory. We want a big victory, a mega victory. And that mega victory is coming on the 9th of August. Joseph Itheka, Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina wa kambuni wa kwĩka ũkunĩkĩli wa Infotrack, ũla wonanisye kana ateti ma kyama kya Wiper nĩmo me na nguma mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ateti ma Makueni, evo Wavinya Nzioka na Itumbi nĩmavũthĩĩsya ũkunĩkĩli ũsu, maiweta kana ndwĩ ĩtina wa ũneenany'a wa onthe mekũkita kĩsio kya Wote, Kiniko, ma kana kyama kya Wiper kĩendeeye kwasya nguma. Na maũvoo aa. No mĩthenya 10 ĩtialĩte, ũnyuvani mũnene ũtwaĩwe na mĩthyũmũ ya ũteti mũvyũ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ no ĩnaendeea na kũkama, namo maũkunĩkĩli kya ngalĩko ĩĩ ĩngĩ. Umekosa utamu, lakini. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ wa ikundi ya TIFA, Trends and Insights for Africa, Raila Odinga wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya e mbee masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ na kĩlungu kya 46.7 ĩũlũ wa ĩana, atiwa kwa vakuvĩ nĩ William Ruto ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na kĩlungu kya 44.4 ĩũlũ wa ĩana. Mobilizing voters in your strongholds in the remaining days of the campaign and on August 9th, I would say personally, that will determine who the winner is. TIFA yĩweta kumana na kĩkũngũ kya ũteti kambinĩ ya Raila na ĩla ya Ruto, ũteti woo nĩwongelekile vinya na kĩlungu kya mbee wa 4 ĩũlũ wa ĩana. Raila na Ruto kĩla ũmwe enda kĩinyiva kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kwongela kula ĩngĩ ĩmwe, no kana kũtonyeesya maaũ elĩ vomanĩ ya mũsumbĩ na savalĩ ya mbee ya kula ii sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwĩanana na TIFA, ve na kĩlungu kya mbee wa 7.1 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ, kĩla kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ kĩtaaĩsa kũtw'a sila ũla kĩkakũnĩa kula ya ũsumbĩ. But as long as the two other candidates are getting 2% or more, if they're very close, we're going to have to have a runoff. Are we predicting that? No. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩonany'a ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyo yĩna ũatĩĩi mũnene wa kĩlungu kya 47 ĩũlũ wa ĩana, nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yĩatĩĩe na kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa ĩana. Ateo kyama kya mũnini wa President Doctor William Ruto kya UDA nĩkyo kĩna ũatĩĩi mũnene nthĩ nima kwa kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa ĩana. ODM nĩ ya kelĩ na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 34 ĩũlũ wa ĩana. Kyama kya President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta nĩkyo kya katatũ na kĩlungu kya 7 ĩũlũ wa ĩana. Nakyo kyama kya Wiper kĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kyovete namba 4 na kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa ĩana. TIFA yĩweta ũnyuvi wa Karua ta mũnini wa Raila Odinga kwa vanene nũtetheesya kũlũmĩlĩĩlya ũteti wa ũsumbĩ wa Raila Odinga. It may be that Odinga's choice of Karua as a running mate is having a very positive impact, not in terms of gender, but in terms of attracting people of both genders for other reasons. Na nthĩnĩ wa mĩthenya ĩĩ 10 ĩtialĩte ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e, ateti aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yu nĩmambĩĩisye ũteti wa kũthuthya atĩĩi moo meyumĩlye kwa kĩlungu kya 100 ĩũlũ wa ĩana kũmakũnĩa kula. Wale tunashindana na wao mnawajua. Kwani mzee wa kitendawili ni mgeni kwenu? Ngurumo ya chura haiwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe inakunywa maji, tena inakojoa ndani ya maji hiyo, na chura inakunywa huko. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nĩtwĩtia ũekeo nũndũ wa maũvatũkanu asu. Maũvoo asu twaũnengeleelya makonetye ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA, ũla ũkwonany'a kana Raila Odinga nĩwe ũtongoetye na tũmbanĩw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, tũsyoke maũvoo ala nĩnaũnengeleelya, na nĩ kana ĩtina wa kambuni wa kwĩka ũkunĩkĩli wa Infotrack, ũla wonanisye kana ateti ma kyama kya Wiper nĩmo mena nguma mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Yu ateti ma kĩvĩla kya Mwaitũ kaunti ya Makueni, evo Wavinya Nzioka na Jane Kitundu, nĩmavũthĩĩsya ũkunĩkĩli ũsu maiweta kana ndwĩ na ũw'o. Maineena na kĩsese kĩĩ kya mũtongoi ĩtina wa ũneenany'a wa ala onthe mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya Amwaitũ kĩmanyĩsyonĩ kya Wote Technical, nĩmaweta kana kyama kya Wiper nĩkĩendee na kwasya nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na nĩvatonyeka kethĩwa kĩitũmĩa ũlũsani nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũsu. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ĩtina wa ĩkundi ya ũkunĩkĩli ya kula sya mawoni ya Infotrack kumya mawoni kyumwanĩ kĩĩ mayonany'a kyama kya Wiper takyo kĩtongoetye nthĩnĩ wa kaunti itatũ sya Ũkamba, o vamwe na ateti ma Wiper kwĩtha matongoetye nthĩnĩ wa kwĩtya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o ta kĩvĩla kya Women Rep, kĩvĩla kya ũseneta na kĩvĩla kya ũngavana. Mũkiti wa kĩvĩla kya Women Rep vaa Makueni na tikiti wa Muungano, Wavinya Nzioka, nĩwaleana na woni ũũ akĩneena na Mũtongoi TV kĩmanyĩsyonĩ kya Wote Technical. Ĩtina wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ala mekwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya Women Rep kana debate, ĩla yũmbanĩtw'e nĩ mashirika me kĩvathũkany'o ta ĩshirika ya Mapaka Trust na ĩshirika ya Twaweza, Wavinya nĩwasya kana mawoni aa nĩ wendekethyo kwa kyama kya Wiper, na vala watũla mũtĩ ĩshirika yĩĩ ya Infotrack wa kũnengane mawoni mate meke ũkunĩkĩli wa kwĩana. Stronghold ya Wiper, lakini ve syama ingĩ ta Muungano, kwĩ UDA, kwĩ ODM, na andũ asu nĩmaendee na ũta syama syoo na nĩmesikie. Kwene, kyama ta Muungano kĩnengetwe 0.3%. Kĩu nĩona kĩte nĩnĩo. Kyama ta Maendeleo Chap Chap kĩna andũ ona me sitting, na kĩthwa kĩyĩsĩkĩe kĩna 1%. Ndiona vena ũtheu wa syĩndũ imwe ta isu. Nũndũ ta Muungano yĩ andũ me kĩvĩlanĩ. Na yĩ popular, na nĩyĩsĩkĩe na yĩ andũ mongamĩte ma MCA nginya governor, nginya senator ta Makueni County. Nĩona twaĩle kwĩthĩa twonie percentage nenange kwĩ ila twonie katika syama ila ingĩ, ona ethĩa Wiper yĩw'a yĩ mbee, wĩthĩa ona ila ingĩ nĩtũkwona percentage yĩ nene. Na kũu kũngĩ kw'onthe manenganĩte maĩtye, andũ ma Wiper, kĩvĩlanĩ kya Women Rep wĩthĩa no Rose kwa ngelekany'o ũkwoneka aĩ e mbee mũno na 37%. Nyie nĩnĩthiũkie Makueni County yonthe na nĩwa nĩmũatĩĩe na 4%. Nĩ sawa no ngetha nĩmũatĩĩe, lakini ti 4%. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũkiti ũngĩ wa kĩvĩla kya Women Rep Jane Kitundu. Any party can lead. Kwoou twoka twewa tũ lean on one party, like Wiper. Nyie ndi Wiper, lakini naĩ na Wiper one time. Lakini andũ ma Kenya na ma Makueni maela ũfosiwa makanyuva kyama kĩmwe out of all these many parties. Kwoou twenda ũnengwa freedom. We need our freedom, which is a democratic freedom to choose what we want. Wavinya ũkitie kĩvĩla kya Women Rep vaa Makueni e na ateti angĩ kenda, na vala ũkunĩkĩli wa Infotrack ũnamũvangĩte namba ilĩ ene ĩlungu ya 4 ĩũlũ wa 100, aatĩĩe Rose Museo wa kyama kya Wiper, ũla wĩna ĩlungu ya 37 ĩũlũ wa 100. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ, andũ ma Makueni ala mataamũĩte ũla mekũnĩa kura ta Women Rep nĩ ĩlungu ya 46 ĩũlũ wa 100. Yu 46 undecided, percentage isu yĩ ĩũlũ mũno, na menda kwonany'a ona andũ ala meũtwenda mayĩ undecided. Nũkwona menda ũportray yu, menda kwony'a andũ ĩ, kwĩ andũ mekwendaa Wavinya lakini mainesa ũvangĩthya nesa makasya nĩmeũmwenda. Kĩu nĩ kĩndũ kyaĩle, naĩle kũkĩcondemn kana naĩle kwasya nĩ ũvũngũ mũthei. Nĩnatiie Rose na vaasa mũno vyũ, ona ndiũkompete nake yu, nĩ vaasa mũno. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Wote kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtonga. Mũvea wa volisi kaunti ya Mombasa nĩwaleana na maũvoo ma kana Mombasa nĩ kĩmwe katĩ wa isio ila itonya kwĩvũĩlwa nĩ ũvungũlu wa mũuo ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene ũkĩte. Aineena ĩvindanĩ ya ndambũka ya mũuo ĩla yĩvangĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya makanisa NCCK ũvonge wa Kĩsoanĩ, mũnini wa komanda wa volisi kaunti ĩsu ya Mombasa, Nicholas Nzomo, nĩwaweta kana Mombasa yĩna ũuu na vai vata wa kũkĩlya kĩũũyũ. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea nthĩnĩ wa ndambũka ya mũuo na ĩla ĩvangĩthĩtw'e nĩ nzama ya makanisa NCCK, ũvonge wa Kĩsoanĩ, mũnini wa komanda wa volisi kauntinĩ ya Mombasa, Nicholas Nzomo, nĩwaweta kana mũvea wa volisi nĩwĩyovete kavyũ ũkũlĩ kwaĩlya ũsakũani mũnene na ũla ũtialĩtye mĩthenya 10 ũvike. Mombasa County is peaceful. There is no, hakuna cause of any alarm. Thank you. Thank you. Police officers are in every corner. And security is well alert over. Mũnini wa County Commissioner kauntinĩ ya Mombasa, Robin Geyiwo, nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba na nzama ya makanisa kũĩkĩĩthya mũuo nĩwoneka kavindanĩ o na ĩtina wa ũnyuvani. Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte maũlany'o me mwanya kwaĩlya ũsakũani. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba uchaguzi huu utakuwa wa amani, na zote, Bishop ametueleza ya kwamba Mombasa kutakuwa na peaceful elections kwa sababu hapa ni mahali pa maombi na na Mungu ako pamoja na sisi, na Kenya nzima kutakuwa na amani. Ũu wooka kavindanĩ kala matwaĩĩsya ndambũka ya mũuo me mũamba na nzama nene ya makanisa, matongoew'e nĩ Peter Mweru na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa NCCK kauntinĩ sya Kĩsoanĩ. Kwa hivyo tarehe 9 sio siku ya kufa na kupona, hapana. Tarehe 9 ni siku ya kuchagua viongozi watakaotuongoza katika miaka 5 inayokuja. Kwa hivyo tunasema kuwe na amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wakati ambapo tumezunguka na kufanya mikutano ya amani, na ndiposa tunaona katika jimbo letu la Mombasa kwamba kumekuwa na kampeni ambazo ni za amani, hakuna fujo, kwa sababu tumewaelimisha waumini wetu, wananchi wetu, vijana wetu, wamama wetu. Kavindanĩ kau, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu nĩmaendeea kũthingĩlĩĩla vata wa mũuo ĩtina wa mboya syoo sya kĩla Wakatano matongoew'e nĩ Sheikh Abu Hamza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupitishe huu uchaguzi kwa amani, sababu tunaloliomba sisi ni amani kama Waislamu, twaomba amani. Uchaguzi ni siku moja, tafadhalini nawaomba tuonyesheni mfano bora wa dunia nzima kwamba ndani ya taifa la Kenya, ndani ya taifa la Kenya twaweza tukafanya uchaguzi kwa amani, siku ikaisha na kusifanyike lolote. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. County Commissioner wa Kitui Mbogai Rioba nĩwaĩkĩĩthisye ekali ma kaunti ĩsu ũseseei mwĩanu mbee, ĩvindanĩ na ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwainĩ wa 8. Aineena, Rioba nĩwaweta kana maovisaa make me mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya vai nduuthĩ inakũsĩĩwa na akũlya ene nthĩ o namo maatĩĩe mĩao ĩvindanĩ ya kũtwaĩĩsya kambeini na ya kũkũna kula. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Mbogai Rioba nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana we na maofisa make me mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya mũuo ĩvinda yonthe, aimakũlya ene nthĩ kũtumany'a mũuo na kwĩvetanga na kũthi ũtee na mĩao ĩvindanĩ ĩĩ ya ũteti. Kwĩsĩla ndambũka ya kũnyaĩĩkya ũvoo wa mũuo mũsyĩnĩ wa Kitui ĩla yatwaiwe nĩ silikalĩ nene na ya kaunti, o ũndũ ũmwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmaweta vata wa mũuo mbee na ĩtina wa ũsakũani, maimakũlya ene nthĩ na ateti kũkwata mbau ĩtambya yoo ya kwĩkĩĩthya mũuo. Tunataka wakati tunafanya mikakati yetu ya kutaka kuchaguliwa kama wanasiasa, tunafanya kampeni zetu kwa amani, tusitusi mtu, tusibebe mawe, tusifunge barabara, tusisumbue watoto wetu kwenye mashule. Tunataka kuwe na mandhari ama environment mzuri ya kuona kwamba tunafanya hii uchaguzi bila mitafaruku yoyote. Sisi kama wanausalama tuko tayari, lakini pia tunahitaji mchango wa wewe mwananchi katika kuhakikisha kwamba tumemaliza ule mkumbo wa amani, sababu askari peke yake hawezi kuleta amani. Namo atongoi ma makanisa nĩmaweta methĩwa meĩthingĩlĩla mũuo maimenda ene nthĩ kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwa kũlua nduuthĩ ĩvindanĩ ya ũteti na kũmanenge mwanya ateti kũtwaĩsya ndambũka syoo sya kwĩkũnĩa maleve mateũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ. Kwa majina yangu naitwa Apostle Joshua Kieti kutoka Kitui Town hapa mjini wa Kitui. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo tumekuwa tukinena amani kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya na kwa sababu ya kaunti yetu ya Kitui. Ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa amani na Yesu alikuja kutuletea amani. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba siku ya leo, kama unayenitazama, tuwe watu wa kuleta amani katika taifa letu. Usihusike katika ghasia yoyote itakaoleta fujo, itakaoleta umwagikaji wa damu, maana kila wakati nchi ikimwaga damu, utakuta ya kwamba ni maagano yanafanywa yanayonajisi nchi, na unakuta ya kwamba hakutaweza kuwa na amani. Kwa hivyo tunawaomba kama watumishi wa Mungu Kenya, tukapate kuwa na amani katika nchi yetu ya Kenya. Vala namo ateti mathana kũkwata mbau wendekethyo ũũ wa kũlũlũmĩĩlya mũuo ĩvindanĩ ya ũteti. Kwa majina ni Mheshimiwa Esther Kalunda Ndile. Siku ya leo nimefurahi kuwa pamoja na timu ambayo imeorganize peace walk. Mimi nasema elections bila noma. Kwa nini? Kwa sababu Kitui ni yetu. Kitui is bigger than each one of us. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ũsu now'o ũtũmani ũla tũendee na kũthingĩlĩĩla kana tũĩkĩĩthye mũuo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ, o na mũthenyanĩ ũsu wa ũkũna kula, nĩkwĩthĩwa ũnyuvani no mũthenya ũmwe, na Kenya yitũ yĩtiwa o yĩendeete. Ndũkasonge vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kĩnengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaowaachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo. Na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani, kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, Azimio nchini. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeie na kũmanyĩthya. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, yu eweta kana nĩvatonyeka Rigathi Gachagua, ũla ũũngamĩte ta mũnini wa William Ruto ũnyuvaninĩ tũendete, akavetangwa kuma mwanyanĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kumana na ĩkoani yĩla yĩ kotinĩ na yĩnatumie asya kĩmanza kya mbee wa milioni 200. Aineena ndambũkanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kĩwanzanĩ kya Kenyatta vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, aatĩanĩĩte na mũnini wake Martha Karua, Kalonzo Musyoka, na atongoi angĩ ma syama ila syĩ ungu wa ngwatanĩo ĩĩ. Raila ĩngĩ nĩwaweta kana onake Ruto nĩvatonyeka akevetanga, nũndũ kethĩwa ũu nũkwĩanĩĩa, ndeĩthĩwa na mũnini wake. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngwatanĩo ya Azimio kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa ngwatanĩo ĩno Raila Odinga ndavũthĩĩsya mũno siasa sya Kenya Kwanza, kwa kĩla oweta kana atongoi aingĩ ungu wa mwavuli ũsu wa Kenya Kwanza nĩ alũsani na maĩlĩte kwĩtha maiendeea na savalĩ ya ũmantha ũsumbĩ. Hiyo inaonyesha kwamba sasa Ruto hana running mate. Maana yake, under section 6 ya katiba, huwezi kusimama kama rais au naibu rais kama wewe uko na hatia chini ya section 2 ya katiba yetu. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Martha Karua, ũla waelesya kana mathĩna maingĩ maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ kumana na ũlũsani ũla wĩthĩnzĩte mũno kwa atongoi. Tujue mwizi wa mali ya umma ni mbaya kushinda mwizi wa mali kidogo. Anafanya Wakenya walio wengi wakufe kwa kukosa dawa. Anafanya watoto wetu walale njaa na wengine wakufe njaa. Anafanya mipango yote yetu izoroteke. Mimi nawaomba tukatae wale wote wametajwa na wizi ya mali ya umma. Nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, na ũla ethoketye atongoi aa vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaenda ene nthĩ maendee na ũkwata mbau atongoi aa, ndaelesya kana ethĩwa mũtongoi ũũ wa Azimio akoselela ũsumbĩ, ĩlembeta ya Ũkamba ĩkaunĩka mũno na maũndũ ma maendeeo. 10 days only ndizo zimesalia, twende tukapige kura. Nyinyi nawashukuru, 2013 mulisaidia mimi sana na ndugu Raila. Tujipigieni makofi. 2017 mukarudi mukatusaidia kwa wingi zaidi. Nawasihi, 2022 tumpigie Raila na Martha kura kama ambavyo hatujapiga tena. Mbeenĩ, mũtongoi ũũ wa Azimio nũtambũkie kyathĩnĩ kya mboya kĩla kyambie ũvalaanĩka ĩtina wa nduuthĩ kũkĩla, vala mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana Nzioka Waita ũlikile kyathĩnĩ kĩu kĩ kya mboya, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ atavany'a ma ũvoo mũseo mbee wa 3000, na ala meũmũvoyea Mwandu Wavinya Ndeti, ũla kĩvangĩtwe nĩ kyama kya Wiper. Tutoke juu ya madhabahu. Toka, toka. Kila mtu toka, toka, toka. Jameni, tunasema kila mtu atoke juu ya madhabahu. Yĩ ndambũka yĩ mwanya ya ngwatanĩo ya Azimio vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Azimio, Raila Odinga, wathingĩlĩla kana ũlũsani nĩw'o ũendee na ũtuma mwene nthĩ aendeea na ũkũnĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu Ũsakũani mwaka wa 2022, twĩkunĩkĩla mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Changamwe, kaunti ya Mombasa, Paul Kalii. Paul Kalii we nũũ na aumĩte va? Angelina Musee nũkũelesya. Ĩtina wa kũthũkũma Akenya nthĩnĩ wa maovisi manene silikalĩnĩ ta DO, ambassador na mũdemokrasia kwa oyu Paul Kalii e masembanĩ ma kũmantha ũtongoi wa kũthũkũma ene nthĩ maũndũnĩ ma ũteti. Nathi University of Nairobi, vala naendie kũsomea degree ya Political Science and Administration, kana science, maũndũ ma siasa na ũtawala. Na nĩnaandĩkiwe namina university ta DO, na nathũkũma DO, nesa kũtw'ĩka DO1, na nesa ũpromotiwa. Natw'ĩka DC, lakini natwawa headquarters, Harambee House. Nathũkũma Harambee House, nĩthũkũmĩte Ministry of Labour nĩ under secretary, na nasyoka Harambee House. Na vandũ wa ũtawala nĩnathũkũmie myaka 18. Na baada ya vu 2007, kana mwaka wa 2007, nĩyo naendie ministry ĩsu ya Foreign Affairs, ũpande wa mbalosi. Na nĩnĩthũkũmĩte ta mũnini wa mbalosi nzĩ ya Italy, vandũ vetawa Rome. Kalii nĩ mũsomi, mũndũ wĩ kĩthito na vala wasomee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Ilovi na ĩtina atw'ĩka ambassador. Kũya Ũkamba, numbĩtwe vandũ wa Ũkamba wa Mwingĩ Kĩtui, vandũ vetawa Nũũ. Lakini kũsyawa na kwĩana, nĩanĩe vaa Changamwe kwa Ola, ambapo class 1 naendie vaa Mbomu Primary School, lakini nasyoka kwa kwitũ Nũũ. Nasomea Saint Charles Lwanga Kitui, form 1 to form 4, form 5, form 6, nasomea sukulu Eldoret wa Saint Patrick's Iten, na namina vau 1983. Ĩtina wa kũtia wĩa ta mũthũkũmi wa silikalĩ, yuyu Kalii e kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe wa Changamwe. Nĩnasyokie kuma mũingo mwaka wa 2020 kana 2020, na ĩla naũkie, nĩnathyũũkie ngũneena na ene nthĩ ma Changamwe, nĩmanye mathĩna ala methĩawa me namo. Na kĩla kyanzaanisye mũno nĩ kana ũmasikini ũla twĩ naw'o ti ũla tweeiwe naw'o, nũndũ vaa Changamwe tũtengemeaa vaa Akamba Handicraft, kana vaa va asũvĩa ma mavisa, na Akamba aingĩ methĩawa maandĩkĩtwe vo. Lakini atalii nĩmeekie kũka kũũ, aeni ala maumaa kuma nza makũa moothooa mavisa, nĩmeekie kũka kw'o ĩvinda ĩla kweethĩwa na thĩna wa mũuo, nũndũ ing'endilĩ ila syĩtawa terrorist ila syambĩĩe kũka Mombasa, na ũla ũwau wa corona ũnaũkie, na andũ maitũ meethĩwa na mathĩna maingĩ mũno. Na kĩndũ kĩu kyangiitie mũno, na neethĩa, nũndũ wa kwĩthĩa nthũkũmĩte nza, nĩ na anyanyawa maingĩ mũno ma kuma kũũ Kenya, kuma ĩla naĩ DO, nĩ DC, na nĩ mbalosi, nĩndonya ũtethya andũ maitũ, na vamwe na mbaĩ ila ingĩ ti Akamba me moka. Na kĩndũ kĩu nĩkyatumie nasũanĩa neethĩa nĩ no nũngame na ngũneena na andũ maitũ na maindũnenga kula. Ũmwe katĩ wa mĩvango yake nĩ kũkĩlya ũkwati wa ekali ma kĩsio kĩĩ kwa kũete investors kuma nthĩ sya nza na ala makovosya amũika na mathĩna ma mawĩa. Ĩla nĩnaĩ Japan, nĩnoongeie na athwii ma kũu na masya makaaka hoteli mũnene wa ngolova 10, na already design nĩsyasoliwe na syathela, na ĩsu nĩyo project ya mbee nĩthĩa ngwĩka. Na no kũu Japan nĩnookie na neethĩa andũ ala monge, mamanager ala monge vaa kwa Akamba na Ngomo, nĩmaĩthĩwe kũtrainwa maũndũ ma cooperative management. Na manager wa Ngomo nĩnamũtwaie Japan myei 3, athi atrainwa kũũngamĩa maũndũ ma ũshirika cooperative. Na kwoou, na kũmantha soko. Ĩsu nĩyo nyamũ ĩmwe ngwenda kwĩsa kwĩthĩa, kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩsa kwĩthĩa ĩla tũmĩtaa legacy, ndonya ũlilikanwa nakyo. Kĩngĩ nĩnaweta kana kũvingũa refinery, na kĩngĩ nĩ kũmanthĩa syana sitũ mawĩa. Nũndũ wasisya syana mbingĩ, ona nĩ mbingĩ nĩ mbaĩ ya Mũkamba nĩngĩ mate na wĩa, nũndũ ve mũndũ ũmakwata kw'oko. Maũndũnĩ meũkonĩa kĩsomo, Kalii nũkũweta kana akaĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata bursaries vatanĩ wa kwaĩlya kĩsomo sub-kauntinĩ ĩĩ ya Changamwe. Na pia kũtetheesya ngalĩkonĩ ya kĩsomo, nũndũ vaa ĩla tũmĩtaa bursary ya ĩnenganwa nĩ mũyumbĩ, nĩvethĩawa ve na kyoneo asa andũ ala tũwatũmĩte mbara kana ala tũtwee ma kũũ. Nĩwaĩkĩĩthisye ekali ma Changamwe mavikĩĩe kũmũnyuva aiweta kana ĩtina wa myaka 5 makoona matunda ma wĩa wake. Kwoou andũ maitũ namwĩsũva na namũkũlya, mwaka ũũ twĩ naw'o, twĩkĩe kula sitũ nthũngĩnĩ ĩmwe, nĩ kana tũsyoke kwosa kĩvĩla kĩĩ kya Changamwe, kĩvĩla kĩĩ kyaĩ kitũ. Myaka 25 nĩtwoomĩa tweew'a nthĩ, tũminwe masikini. Na kĩla ngwenda ũmwakikisha nĩ kana mwanuva Kalii, Kalii ndakamũsonokya. Na nĩnĩsĩ myaka 5 ĩsu yaminwa thela, neema kũmũthũkũma, kĩvĩla kĩĩ ndikakĩtia. Ngamwĩa mwose mwana ũngĩ wenyu mũandĩke. Nĩnatiie wĩa nĩnathũkũmaa. Na nũndũ wa kwona mathĩna ala memo, yu natumie nditie wĩa nũke nũngame. Na neena wĩa mũnene, ti wĩa mũnini, kwĩthwa wĩ mbalosi ti wĩa mũnini. Kwoou nĩngũmũkũlya andũ maitũ matukũ 9, twĩkĩe nyamũ ĩno nthũngĩnĩ ĩmwe. Na kĩla mwaka mwĩthĩe mũlilikene kana tweteawa Akamba tũũngama wingĩ na maonengwa mbesa. Ona ikwĩ angĩ maũngamĩtw'e. Ona wasisya ona mekwĩtya kula. Kyelo John matulanganie kula sitũ. Mothi ũkona kalio kũthiũka. Nũndũ kyo kĩla kĩvo mesĩ kĩla ũndũ mekwĩka. Kwoou mamburoka ma siasa sya ngamwe, ũũ nĩ mwaka wa ũmina mamburoka ma siasa sya ngamwe. Wĩse kwĩtha vongama mũno nũndũ ena thayũ wa ũtethya andũ ma sya ngamwe na asa mbaĩ yitũ. Nũndũ mũsũngũ akya charity begins at home. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee nũndũ wa kĩlungu kĩu kya ũsakũani mwaka wa 2022. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ndũkavĩtũkwe nĩ kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua nĩmatwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ateti ma kĩvĩla kya ũMCA na ala ma kĩvĩla kya ũmbunge kũneenanĩsya ũndũ wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũsakũani ũte na malanga. Amwe ma okitĩi ma ivĩla ii maineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ kĩla kyatwaĩĩw'a sokonĩ wa Kambu kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũlũlũmĩĩlya ũmĩlu nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Kennedy Mũlinge nũkũelesya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyaete maovisa ma nzama ya IEBC kĩlĩo mbungenĩ kya Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua matongoew'e nĩ ovisa mũnene Pamela Wandeyo, okitĩi ma kĩvĩla kya ũmbunge kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ, okitĩi ma ũMCA wodinĩ ina sya kĩlĩo mbunge na ma agent anene ma onthe ma ateti aa, vala ene ianda aa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte matemeea nzĩa ntheu ya ũndũ mĩthenya nyanya ĩla ĩtiele ya campaign ĩkwĩthĩwa yĩ ya mũuo. Ma agent aa anene ma ateti o ĩngĩ maisomethya ũndũ wa kũũngamĩa ateti moo mũthenyanĩ wa ũsakũani na kũĩkĩĩthya ũsakũani wĩna mũuo wa w'o, wĩna ũmĩlu na ũte na malanga. Ũvoo mũseo wa kũendeewa kwa mũuo ũla ũendee kũsũa ĩvindanĩ yĩĩ ya campaign ũitavanywa nĩ ateti kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩkalo kĩĩ. Wa mbee, e mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama masembanĩ ma ũmbunge wa Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua, Willy Kioko Malile. Enda tũkũne siasa syĩ na mũuo. Ti sawa? O na mathangũ ala mekwambwa nĩ andũ ala angĩ, mũikatete kũkũa, nũndũ ti kĩvĩndĩ kya lala salama. Ĩtina wa mĩthenya mĩini, twĩĩthĩwa twĩ kĩndũ kĩmwe, na twĩĩthĩwa twĩ na mũtongoi ũla nĩ ũsakũĩtwe nĩ Ngai. Kwa kĩtumi kĩu, nĩenda ũmwĩa, mwona andũ angĩ namo mũmanenge ndaĩa ĩla yoo. Nĩw'o nengĩ? Ĩĩ, twende tũkũne syĩndũ syĩ na mũuo. Mũkiti wa ũmbunge ũũ ungu wa kyama kya UDA, Amos Ngũmbĩ, nake aina wathi o ũũ. Trainiwa ũndũ roles sya chief agents na roles sya polling agents, ala tũthi ũsakũa matũngamĩe kula sitũ, na kĩla tũũvoya kwa IEBC nĩthwe yĩ transparent na yonany'a accountability kwa the process, nũndũ noona the rules and regulations are very clear. Kĩla kĩngĩ ngũvoya nĩ kwa nthĩ yitũ ya Kenya, kĩla mũndũ onthe akethwe peaceful tũithi ku approach election, nũndũ kĩĩ nokyo kĩsionĩ kitũ, na nĩ lasima twĩanĩe on after elections syathela. Ũvoo ũla walũlũmĩĩlw'e nĩ aũkiti ma ivĩla kĩvathũkany'o sya MCA wodinĩ sya Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua. Nĩkwatye kwĩthĩa twĩna ũsakũani mũseo ũte na nduuthĩ, na wĩthĩa nthĩ yitũ nĩyetha na mũuo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩtetha twona ũũ nĩ mũseo katika ũtongoi. Mũuo nĩwaĩlĩte ũkwatĩĩwa, na ĩngĩ ũnyuvani nũthi kwĩthĩwa wĩ wa w'o, na ningĩ nĩtwoona kana maũndũ maseo ma kũlũlũmĩĩlya ũw'o nĩwoneka. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Atwai ma mota 150 kuma Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua kaunti ya Kitui nĩmakwata mavalũa ma kũtwaa mota kana license ĩtina wa kũtetheew'a nĩ mũmbunge wa kĩlio kĩu Charles Nguna kwĩsĩla kĩnandũ kya NGCDF. Aineena ĩsesonĩ ya kũnengana mavalũa aa sokonĩ wa Ngutani, Nguna nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya amũika kĩsionĩ kĩu nĩ kana metethye kĩilovia. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Ũneena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Ngutani ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ ya kũnengane licenses ii kwa atwai ma mota, Charles Nguna nĩwaweta kana kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩkyo kya kana vaa Kenya kũtwaĩsya ĩseso ta ĩĩ, na vala mavalũa aa makatetheesya vanene kwaĩlya ũthũkũmi woo. Oweta kana atwai ma mota mbee wa 350 ala matiala matanengetwe license ii nĩmekwĩthĩwa maũnengwa mavundĩsyo nĩ kana matonye kũikwata. Na tũendee ũtrain 150 kĩla ward, kĩla constituency yaitũ. Na nĩ kĩndũ kĩna ũtanu mũno nũndũ nithyĩ constituency ya kana kwĩsĩla constituency 290 Kenya yitũ. Na nĩ mũvea sana vyũ ana bodaboda ma Mwingi West nũndũ wa ũshirikiano ũla mwĩ naw'o. Mũnatrainiwe nesa, mwatrainiwa na mweteela, na license nĩsyumie, na ano maendee ũtrain. Tũtraini o nesa ĩngĩ na license kũka uma. Na ingũkũlya ala mate na license, next financial year, inyw'onthe mũke, nĩendee kũmũtrain tũnengane license nesa. Assistant County Commissioner wa Ngutani Kennedy Kirago onene nĩwakathĩĩe ĩtambya yĩĩ na kũweta kana yu atwai ma mota methĩwa na ũthei wa kũthũkũma nesa malelũnĩ vate kũnyamasw'a na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma ũseseei. Mheshimiwa Charles Nguna ambaye amesimamia hii, na leo watu ama wafanyibiashara wa bodaboda 150 wamepata stakabadhi hii ambayo itachangia sana katika usalama wa bodaboda, kwa sababu ukiwa na license uko na confidence ya kutembea barabara ya Kenya kwa sababu umetii amri, na hiyo itachangia sana kwa kupunguza ajali, kwa sababu saa zingine ajali husababishwa na yule mtu ambaye anajishuku ya kwamba amevunja sheria. So ni siku ya muhimu sana katika Mwingi West na katika Kenya yetu kwa jumla. Tũnene na ũmwe wa atwai aa ma mota sya bodaboda nĩwaelesya ũtanu wake ĩtina wa kũkwata mavalũa aa, waweta vu ĩtina nĩmethĩĩtwe na ĩvinda yũmũ wĩanĩ woo, kwĩvo kũnyamasw'a nĩ maovisaa ma volisi lelũnĩ na kũweta yu methĩa matonya kũthũkũma kwa laisi. Mũvea mũno ithyĩ wana bodaboda nũndũ wa mheshimiwa witũ Charles Ngũsya Nguna, ũla ũnonie nĩvaĩlĩte ĩtina wa kũnyamaw'a kwingĩ kwĩthĩa andũ maitũ ma bodaboda maikoma oseli mavinda maingĩ nũndũ wa kwĩthĩa tũte na license, kwĩthĩa tũũ comply na mĩao ya serikali. Na kĩtuminĩ kĩĩ, ĩla mheshimiwa ũnonie kana nĩtwaĩlĩte kũsoma, ithyĩ nĩtũneyumĩlilye wana bodaboda 150, na twesĩle ĩseso yĩĩ, na yu twĩtũnga mũvea ũmũnthĩ nũndũ twĩ na license tayari, nĩtwakwata license sitũ, na teku syĩ na myaka ta 3, nũndũ kuma ũmũnthĩ twamanya kana license sitũ syaĩle kũ expire 2025 mwei wa 6. Kuma Ngutani, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Thũngũlũla ta mũtongoi wa kĩlungu kĩĩ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, vau twĩkĩla ngithĩ o vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ syĩlĩlĩka mwendo wa saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ kwa ũliku nthĩnĩ wa ũsakũani mwaka wa 2022. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.